Makkeda kakanda, "Sayang, aga jukka mupoji?" Narekko makkeda lakketta, "Upoji naseng tunu balewe." Maka tebburangi tunu bale. Nasaba engka toje tu makkunrai isuro mattunu bale, jaji tunu balewe, de nissengi makkeda tunu bale gede yanre, yarega sabu kaluku. Nasaba mage, pada rasa-rasana sabu kaluku. Nasaba engka toje tu makkunrai liwa tanrena dui panaina, de nisseng maneng. Madodong-dodong seddi bapak e. Padahal mega wita bapak e. Satu pantun buat bapak-bapak. Pergi ke pasar membeli tomat. Tomat dibuat sambal terasi. Yang jawab salam dengan semangat, saya doakan bisa menikah lagi. Mau bapak? Mau? Bapaknya mau, tapi ada pantun dari ibu-ibu. Apa pantunnya dari ibu-ibu? Pergi berjalan ke Kota Malili, tidak lupa singgah membeli kopi. Kalau bapak berani kawin lagi, artinya bapak siap mati. Siap mati ji bapak? Tidak. Ulangi memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami doakan yang jawab salam dengan semangat, yang belum menikah cepat menikah, amin. Yang ada kesulitannya cepat dimudahkan oleh Allah, amin. Ibu-ibu yang belum naik haji cepat naik haji, amin. Ibu, oh ibu, mau naik haji? Enre ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin, wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat, kita muliakan bersama alena teman-teman lebbiki, Bapak Kepala Desa yang sempat hadir beserta Ibu, yang kami hormati seluruh pemangku adat, pemangku syarat, teman-teman lebbiki yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu pangkat beserta namanya, insya Allah kita semua dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga turut hadir gurutta, beliau merupakan ketua pengurus Masjid Besar Al Muttaqin Siwa yang sempat hadir bersama-sama dengan kita. Kami ucapkan selamat datang. Teman-teman lebbiki, saudara malebbiki, seluruh rumpun keluarga yang sempat hadir, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada kesempatan malam yang penuh dengan keberkahan ini, pada engkaki si hadere tampai ro pangobbina sahibul bait untuk hadir memberikan doa restu kita kepada adik kita, ananda kita, saudara kita yang insya Allah besok akan mengganti statusnya. Yang malam hari ini beliau masih berstatus seorang gadis, insya Allah besok dia akan berstatus sebagai seorang istri. Kita doakan tennapodoro alena lolongengi matu predikat keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Makkotoparo paimeng pada laoni mai massolawa, kotoparo mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nabi engka yaccueri selompena sifa-sifa'na, sirekkuammengngi pada engkaki salama ri lino, makkotoparo matti ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, jamaah pengajian Tudang Penni yang berbahagia, pada kesempatan malam hari ini tidak panjang yang ingin kami sampaikan, singkat saja. Nasihat ini kita khususkan untuk calon mempelai, tapi umumnya untuk kita semua yang hadir pada kesempatan kali ini. Ri sesena tu abottingengnge, Bapak Ibu sekalian, yang namanya pernikahan satu mana pole Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba magai narampe tu Nabitta, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Majeppuna naseng Nabitta, pernikahan akawingengnge seddi tu sunnahku. Dan siapa yang tidak suka, nigi-nigi de napopole sunnahku, falaisa minni, tania golonganna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Pangulutta Umar pernah berkata, aga naseng Pangulutta Umar, mesaraka mita narekko engka kallolo masagenani, baik dari waramparang makkotoparo watakkalena, dan de nanepa, de napura mabbata tau, artinya belum memikirkan yang namanya pernikahan. Jadi masara Pangulutta Umar. Maka kalau ada yang jomblo pada malam hari ini, baik sudah pernah menikah, jomblo, yarega to makkada duda, yarega janda, na melo mopa, engka mopa pattujunna tangnga-tangnga i bottingnge. Narekko pura tatangnga-tangnga bottingnge, Ibu, Bapak, aga tabaca, ammei elota, nappa bacaki sholawat wekka 11, ello doakki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah engka totu matu totota. Idi makkunrai, insya Allah tidak cukup 4 bulan, na engka tu matu poleiki seddi burane yang akan melamar kita. Amin. Allahumma amin. Begitu juga dengan yang laki-laki. Narekko tabaca ro salawat 11 kali temma eleta, insya Allah mabbene tu masiga tidak lebih dari 4 bulan. Apa syaratnya? Syaratnya narekko engka di papenretta. Nah, artinya apa, jamaah yang dirahmati Allah? Selain ada usaha, juga harus ada doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu-ibu, narekko engka anakta welang-pelang, engka anakta anak dara, na depa gaga rampe-rampewi, aja sana tajokkaki sanroe. Nasaba mega togi itu tammatoa, engkani anakna welang-pelang, jokkami akki sanroe makkutana, gangkanna naruntu sanro paccemmewe, nacemme tengnga benni anakna, de gaga maddute bolokeng yoro anak-anak. Gangkanna engka maccarita, Ibu, engka sedding nacarita panritata, ada satu orang tua, dua tellu ni rampe anakna, sudah dua tiga orang rampe anakna, naikia depa gaga lettu. Gangkanna yero lapputta matoa, nasaba de to namakessing teppe'na, de najokkaki panrite makkutana, jokkami akki sanroe makkutana. Lettu'na ki sanroe makkutana ki sanroe, tabe lapung sanro, engka je naseng anakta, anakku e. Dua tellu ni burane rampe-rampe depa gaga matteru, gangkanna makkeda sanroe, pitakka gere pale limanna. Wettunna naita pale limanna, jamaah yang dirahmati Allah, aga naseng lapung sanro. Makkeda lapung sanro, we, narekko wita naseng pale limanna anakta e, tattutui perekkusenna. We, tattutui naseng perekkusenna. Makkutana iyaro lapung indo, aga napole ugukengngi serekkuami natattimpa perekkusenna. Apa yang dikatakan dukun ini tadi, aga naseng sanroe, malemma mi naseng narekko meloki tattimpa perekkusenna anakta. Baja narekko lisuki akki bolata, alaki gonci Inggris. Iyaro memang nakkaminang maloppoi. Menangka naseng gonci Inggris, itu naseng gonci Inggris e, bau agi-agi lukka maneng, apalagi narekko perekkuseng mi naseng. Pekkogi carana iyaro gonci Inggris e, remmei naseng akki ketawangnge sisso siwenni. Narekko purani taremme, iyaro namatu tacemmengeng anakta. Allah, nallupai maniha, malai iyaro gonci Inggris e, nabolorengngi anakna, nakennai ulunna anakna, tabbuttu boro ulunna anakna, de to gaga makkutae, jamaah yang dirahmati Allah. Maka ini artinya apa? Pelajaran buat kita, narekko engka seddi masalahta yang perlu kita larikan masalah kita adalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala maddarari. Gangkanna narampe tu panritata, idi rupa tauwe, Ibu, addarariki jolo nappa maddareke. Jangan dibalik, nasaba maderri to tu engka tau maddareke nappa maddarari. Narekko engka lasatta, aja lasatta jolo ipau, aja masalata jolo ipau, tapi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jolo irampe. Bagaimana contohnya? Misalkan mapeddi babuata, mapeddi babuaku Puang, makkeda panritata, sala itu de na cocok, aga pale cocok, eh Puang, mapeddi babuaku. Puangnge jolo irampe, nappa irampe masalata. Addarariki jolo, nappaki maddareke. Jangan dibalik, aja to maddareke, nappa maddarari, jamaah yang dirahmati Allah. Maka hikmah yang pertama untuk calon mempelai pada hari ini, yang pertama adalah larikan masalah kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Botting makkunrai, bungaki di. Pertama, alhamdulillah, pertama, ada satu nasihat yang ingin saya sampaikan kepada calon mempelai. Naseng anre gurutta Al-Imamu Al-Ghazali, idi ibu-ibu e, makkunrai e, seorang istri, jadilah kalian seperti bumi, insya Allah suami kalian akan menjadi langit yang akan melindungi kalian. Bettuanna aga ada, idi tu ibu-ibu makkunrai e, engkana sewettu, iyaro Nabitta wettunna jokka mammeraje, wettunna jokka mammeraje Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ifitangi ranaka. Wettunna ifitang neraka Nabitta, wi temmaka egana makkunrai. Banyak sekali perempuan yang masuk di neraka, ibu-ibu. Egana makkunrai. Gangkana makkutana ro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril, dega nassempajang?" Aga naseng Pangulutta Jibril, "We, liwa tiluluna massempajang." Dega nabbaca Akorang, we, tungke esso-esso je mabbaca Akorang. Dega nassidekka, we, tuli massidekka je. Magi pale Jibril, manengka mega ladde makkunrai akkiralenna naraka paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkana mappuada Jibril, yero makkunrai matinulu massempajang, yero makkunraiye matinulu mangaji, naiyakia tibunna, mulutnya, mulutnya hanya untuk mencaci maki suaminya, mulutnya hanya untuk noko i lakkainna. Ibu, oh ibu, de to gaga kena poji noko lakkainna. Jadi narekko engka makkunrai napoji noko lakkainna, lise, lise. Ini tu poinnya to iya. Itu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Nur, Nur ni kena asal Nur wengkerang. Jadi Nur artinya apa? Jangan sampai kita sebagai seorang istri ipoji gerak-gerak i lakkaitta. Jangan sampai kita sebagai seorang istri topoji ceri lakkaitta. Nasaba itu lakkaitta, jamaah yang dirahmati Allah, makkeda Nabitta, bennengnge idi makkunraiye seorang istri, weddikki risompa padatta rupa tau, de tenna isurona idi makkunraiye benewe sompai lakkaitta untuk menyembah suami kita, onro aganna, onro kerre'na yero uranewe, jamaah yang dirahmati Allah. Maka Nur, kita insya Allah akan menjadi istri. Jadilah istri yang solehah. Apa ciri-cirinya istri yang solehah? Yang pertama, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fa idza nadarta fa alaiha sahatka." Narekko itangngai akkilakkenna, maka dia mampu menenangkan hati suaminya. Maka caranya bagaimana, Nur, agar suami kita menjadi tenang? Yang pertama, iyaro lakkaitta parellu ijagai pakkitanna. Maka ibu-ibu, parelluki itu ijagai pakkitanna lakkaitta. Nasaba itu uranewe surganya terletak pada pandangannya. Betul, Ibu? Betul, betul. Surga laki-laki itu ada pada pandangannya. Makanya maderri itu mita kapang bapak-bapak, narekko purani yebbureng kopi, narekko elei, nala yero kopinna, jokkai akkilego-legoe, pergi di teras rumah. Kenapa? Nasaba melo mita anak SMA lalo, nasaba napoji mita anak SMA. Makanya ibu-ibu jangan kalah sama anak SMA. Narekko napoji pale lakkaitta mabbaju, napoji anak SMA, abbaju SMA toki. Artinya apa? Ini perlu dijaga pandangan suami kita, karena memang suami itu surganya ada pada matanya. Betul, Pak Di? Betul. Maka jamaah yang dirahmati Allah, ini yang perlu diperhatikan oleh seorang suami, oleh seorang istri. Nasaba mega toje tu makkunrai, yero tuttuni dasterna napake, yero napake mattunu bale, yero napake mannasu bale, gangkana yero napake tama kamarae, gangkana makkeda lakkena, "We, appada ka je nasi deppe nasu balewe, we, appada si deppe nasu balewe," nasaba makkau nasu bale, jamaah yang dirahmati Allah. Maka itu yang pertama, Nur, jaga penampilan kita saat bersama dengan suami kita. Kemudian yang selanjutnya apa? Yaitu uranewe, Nur, parellu ijagai anrena, makanannya yang harus kita jaga. Agi-agi napoji matu ro baja lakkaitta tatanai. Makkeda kakanda, "Sayang, aga je topoji-poji?" Narekko makkeda lakkaitta, "Upoji je naseng tunu balewe." Maka tebburangi tunu bale. Nasaba engka toje tu makkunrai, Ibu, isuro mattunu bale, jaji tunu balewe, de wissengi makkeda tunu bale ge je yanre, yaregga sabu kaluku. Nasaba mage, we, pada rasa-rasana sabu kalukue. Nasaba engka toje tu makkunrai, liwa tanrena dui panaina, naike de nisseng mannasue. Tuli mabbalu, tuli ma online mi bawang, pesan online, pesan online. Gangkanna jatuh cinta lakkainna sibawa pabbalu online. Alhamdulillah, nessurakko cimelo mannasu. Maka ini jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu diperhatikan sebagai seorang istri. Yang pertama, jaga pandangan suami kita dan jaga perutnya. Dan yang terakhir, untuk Nur yang ingin saya sampaikan pada kali ini, jangan pernah Nur kemudian tidak taat kepada suaminya. Karena ciri-ciri wanita yang solehah adalah idza amarta ata'atka. Jikalau kita diperintah oleh suami kita, maka kita taat terhadap perintah suami kita. Agi-agi iperintahiki idi benewe akkilakketta, maka kita harus taat. Ibu, oh Ibu, atteki masiga, loki lesu ya. Ibu, oh Ibu, gampang mi carana idi makkunrai narekko meloki tama suruga. Memang tadi saya sebutkan, Nabitta melihat banyak sekali perempuan yang ada di neraka. Naiyakia makkeda Nabitta, idi makkunrai, Ibu, malemma ladde tamaki suruga, tellu bawang. Yang pertama makkeda Nabitta, tajagai sempajatta. Tajagai sempajatta, Ibu, sholat wajibnya. Biar tidak ada sholat sunnahnya, sholat wajibnya yang kita jaga. Kemudian apalagi kata Nabitta, ijagai puasa wajibta, namu degaga puasa sunnahna. Dan yang terakhir, taat kepada suami kita. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, idi mani pittei tega babanna surga melo tattamai. Itulah tiga kuncinya orang wanita untuk masuk ke dalam surga, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi Ibu, ero massessae tania tugasna ibu e. Ibu di. Iyaro massessa tania tugasna ibu e. Iyaro mannasu e tania to tugasna ibu e. Massessa mannasu tania tugasna ibu e. Nekia niga tugas? Tugasna bapak e. Nah, nappanna ro kapang makkeda ibu e, nappanna engka paccarama sicocoki. Nah, nasaba mage, memang bukan kewajibannya istri itu. Bukan kewajiban istri memasak, bukan kewajiban istri massessa, ini kewajiban makkunrai. Nah, iyakiya kewajiban iyaro makkunrai taat kepada suami. Jadi narekko makkeda lakketta assessaki ndi, assessaki. Narekko makkeda lakketta annasuki ndi, annasuki ndi. Nasaba narekko tidak taat kepada suami masuk neraka, maka taatlah kepada suami, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi itu Nur, narekko engkaki taat kepada suami kita, insya Allah kita akan mendapatkan rumah tangga yang bahagia. Terakhir Nur yang ingin saya sampaikan, bahwa di dalam kehidupan rumah tangga tentu pasti nanti akan ada masalah, akan ada masalah yang terjadi dalam kehidupan rumah tangga. Nasaba namoni tu maga kessinna hubungan rumah tangga, pasti baja sangadi engka tu masalah, jamaah yang dirahmati Allah. Nasaba memang yang namanya kehidupan dunia tidak akan pernah terlepas dari ada yang namanya masalah. Makanya saya setuju, engka ro pura oto tere wewa sitinro. Yero oto tere engka okina koro monri. Aga okina yero oto tere e, pada lain lasai. Betul Ibu di? Pada lain metodi lasai. Alasanna ibu-ibu e, narekko engka botting melo siwa baju baru. Betul Ibu di? Betul. Lasanna bapak e, tegi si melo isappareng yero baju baru e. Kita semua punya masalah. Maka daripada itu, benarlah apa kata falsafah orang Bugis, de tu gaga salo de gaga lekoranna, de to tu gaga bulu de gaga tuppuanna, begitu juga de gaga kehidupan rumah tangga yang tidak ada masalahnya. Pasti semua ada masalahnya. Saya yakin kalau pengantin baru itu makessing maneng je tu, iyaro pengantin baru e mette'na, sayangna. Sudah ki makan sayang, mau ki tidur sayang, namoje mettu lakkaina makkeda mettuki sayang, botting baru. Na iyake uppanna mabbarutuni anakna, megani anakna mappulo taunni purana botting. Inilah kemudian yang harus dimunculkan, apa itu? Yaitu warahmah. Yang kemudian didahului dengan sakinah, mawaddah, warahmah. Dua ini bisa terjadi di pengantin baru, tapi warahmah inilah yang kita gunakan saat umur pernikahan kita sudah dimakan usia. Maka timbulkan rasa kasih sayang dalam kehidupan rumah tangga. Itulah yang terjadi untuk kedua orang tua kita, nenek-nenek kita. Matoani je, de naga paggangkullena naike, de nengka nasalai sideppe sibawa lakkainna. Dia tidak pernah tinggalkan tidur bersama istrinya. Karena apa? Adanya rasa rahmah, cinta, kasih sayang dalam hatinya. Inilah yang perlu ditanamkan dalam kehidupan rumah tangga. Maka kunci kesuksesan adalah dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, narekko macaweki ri Puangnge, idi rupa tauwe, appassewatta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotoro loppona pattulunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lo idi atai. Maka kalau kita mau ditolong oleh Allah, maka taatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teman-teman malebbiki, salessura malebbiki, jamaah tudang penni engkae rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan, tennapodaro anritta, salessuretta, insya Allah besok telah menjadi seorang istri. Semoga dia dapat menjadi wanita yang solehah, istri yang solehah. Karena sebaik-baik perhiasan yang ada di dunia ini adalah wanita yang solehah. Maka di ancajiki wanita solehah, insya Allah laki-laki yang akan mendampingi kita juga akan menjadi lelaki yang soleh. Akhir kalam, saya akhiri dengan ucapan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wad da'wati wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.